હેલો ફ્રેન્ડ્સ, હું બારિયા દર્શન. આપણે પહેલાં બે પાર્ટ જોયા ડાયજેસ્ટિવ સિસ્ટમ વિશે. એમાં પહેલા પાર્ટમાં ઇન્ટ્રોડક્શન અને પ્રોસેસ ઓફ ધ ડાયજેસ્ટિવ સિસ્ટમ મતલબ પાચન પ્રક્રિયાઓ એમાં જે 5 સ્ટેપ છે એ જોયા હતા. આજે મતલબ સેકન્ડ પાર્ટમાં જે એલિમેન્ટરી કેનાલ છે એના સારા લેયર વિશે વાત કરી હતી. આજે આપણે માઉથ વિશે વાત કરીશું. ધ માઉથ ઓર ઓરલ કેવિટી ઇઝ ફાઉન્ડ બાય મસલ એન્ડ બોન્સ. મતલબ માઉથ છે મોઢું, અથવા બીજું નામ કહીએ તો ઓરલ કેવિટી, એ મસલ્સ અને બોન દ્વારા બાઉન્ડ થયેલી, મતલબ બાઉન્ડ્રી થયેલી છે. એન્ટેરિયરી છે લિપ્સ, પોસ્ટેરિયરી કન્ટિન્યુઅસ વિથ ધ ઓરોફેરિંગ્સ. એન્ટેરિયરી એટલે આગળ હોઠથી છે. પોસ્ટેરિયર એટલે પાછળ ઓરોફેરિંગ્સ છે. લેટરલી બાય મસલ ઓફ ધ ચીક્સ, ગાલના મસલ દ્વારા સાઈડમાં છે. સુપરિયરી બાય ધ બોની હાર્ડ પેલેટ એન્ડ મસ્ક્યુલર સોફ્ટ પેલેટ. ઉપર હાડકાવાળું સખત તાળવું છે અને મસ્ક્યુલર સોફ્ટ પેલેટ મતલબ મસ્ક્યુલરવાળું સ્નાયુવાળું પોચું તાળવું છે. ઇન્ફેરિયરી એટલે નીચે બાય ધ મસ્ક્યુલર ટંગ, સ્નાયુલ જીભ અને સોફ્ટ ટીસ્યુ ઓફ ધ ફ્લોર ઓફ ધ માઉથ. The oral cavity is lined throughout with a mucous membrane containing of the stratified squamous epithelial containing small mucus secreting glands. The part of the mouth between the gums and the cheeks is the vestibuli, and the remainder of the cavity is the mouth proper. The mucous membrane lining of the cheeks and the lips is reflected on the gums or alveolar ridge and is continuous with the skin of the face. The palate forms the roof of the mouth. मतलब મોઢાનો છત બનાવશે. એન્ડ ઇઝ ડિવાઇડેડ ઇન્ટુ ધ એન્ટેરિયર હાર્ડ પેલેટ, એન્ટેરિયર આગળનું સખત તાળવું, અને એન્ડ ધ પોસ્ટેરિયર સોફ્ટ પેલેટ, પાછળનું પોચું તાળવું છે. ધ બોન્સ ફોર્મિંગ ધ હાર્ડ પેલેટ આર ધ મેક્સિલા એન્ડ ધ પેલેટાઇન બોન્સ. The soft palate is muscular, curves downwards from the posterior end of the hard palate and blends with the wall of the pharynx at the sides. The uvula is the covered fold of muscle covered with mucous membrane. Uvula એક વળી ગયેલું એવું ફોલ્ડ થયેલું મસલ સ્નાયુ કવર છે, મ્યુકસ મેમ્બ્રેનનું બનેલું. હેંગિંગ છે મતલબ લટકાયેલું છે ડાઉન ફ્રોમ ધ મિડલ ઓફ ધ free border of the soft palate. Originating from the upper end of the uvula, there are 4 folds of mucous membrane, 2 passing downwards at each side of the to form membranous arches. The posterior folds, one on each side, are the palatopharyngeal arches, and the 2 anterior folds are the pharyngeal arches on each side. Between the arches is a collection of lymphatic tissue called the palatine tonsil. નેક્સ્ટ આપણે ડાયાગ્રામ જોઈશું માઉથનું. એમાં ટીથ ઉપર બતાવશે, સોફ્ટ પેલેટ બતાવે, યુવિલા ટીંગાયેલું હેંગેડ, પેલેટોફેરેન્જિયલ આર્કી, પેલેટાઇન ટોન્સિલ, પેલેટોગ્લોસરલ આર્ક, posterior wall of pharynx, tongues, lower lips, the anterior surface of the tongue માં duct of the salivary glands, frenulum ની નીચે frenulum, inferior surface of tongues. Next, tongue. The tongue is voluntary muscle structure which occupies the floor of the mouth. मतलब जीभ વોલેન્ટરી આપણી ઈચ્છા અનુસાર કામ કરતો મસ્ક્યુલર સ્નાયુનું બનેલું સ્ટ્રક્ચર છે. It is attached by its base to the hyoid bone સાથે જોડાયેલું હોય છે, and by a fold of its mucous membrane covering called a frenulum to the floor of the mouth. માઉથની સાથે ફ્રેન્યુલમથી જીભ જોડાયેલી હોય છે. The superior surface constitutes of stratified aqueous epithelium with numerous papillae containing nerve ending of the sense of taste. જે આ પેપિલી છે એમાં ટેસ્ટ કરવાનો સેન્સ હોય છે. સમટાઇમ્સ કોલ્ડ ધ
ટેસ્ટ બર્ડ્સ, એને ક્યારેક ટેસ્ટ બર્ડ કહેવાય. There are three variety of papillae. Velvet papillae, usually between 8 and 12 altogether, are arranged in the inverted V shape toward the base of the tongue. They are the largest of the papillae and are the most easily seen. હવે આપણે ટંગ એટલે જીભનો ડાયાગ્રામ જોઈ લઈએ. એમાં જે ફંજીફોર્મ પેપિલી બતાવશે ટીપ ઉપર, ફિલિફોર્મ પેપિલી, વેલેટ પેપિલી, એપિગ્લોટિસ છે જીભની પાછળ, જીભ છે હાયડબનથી જોડાયેલી હોય, પેલેટ એન્ડ ટોન્સિલ સાઈડમાં છે. આની પહેલાંની સ્લાઇડમાં આપણે વેલેટ પેપિલી વિશે જોયું કે જે સૌથી મોટી પેપિલી હતી અને આપણે જોઈ શકીએ આરામથી. હવે છે ફંજીફોર્મ પેપિલી, આર સિચ્યુએટેડ મેઇનલી એટ ધ ટીપ એન્ડ ધ એડ્જ ઓફ ધ ટંગ એન્ડ આર મોર નમ્બરસ દેન ધ વેલેસ પેપિલી. મતલબ વેલેટ પેપિલીથી વધારેની સંખ્યામાં હોય છે. બીજું છે ફિલિફોર્મ પેપિલી, આર ધ સ્મોલેસ્ટ, સૌથી નાનામાં નાની ઓફ ધ 3 ટાઈપ્સ, 3 પ્રકારની છે એમાં નાનામાં નાની છે. There are most numerous on the surface of the anterior 2/3 of the tongue. Blood supply, the main arterial blood supply to the tongue is by lingual branch of the external carotid artery. Venous drainage is by the lingual vein which join the internal jugular vein. Nerve supply, the nerves involved are the hypoglossal nerves, 12th cranial nerve which supply the voluntary muscle tissue. The lingual branch of the mandibular nerves with are the nerves of the somatic sensation, pain, temperature and touch. The facial and glossopharyngeal nerves, 7th and 9th cranial nerves, which are the nerves of the spatial sensation of the taste. Next say functions of the tongues. The tongue plays in important parts in mastication, chewing એટલે ચાવવું, digulation swallowing એટલે ગળવું, સ્પીચ એટલે બોલવું અને ટેસ્ટ એટલે સ્વાદ પારખવા માટે. નેક્સ્ટ છે teeth એટલે દાંત. The teeth are embedded in the alveoli or socket of the alveoli ridge of the mandible and the maxilla. મતલબ મેન્ડિબલ ને મેક્ઝિલા જે બોન છે, હાડકા છે, એમાં દાંત ખૂંપેલા હોય છે. Each individual has 2 sets or dentitions, the temporary or delicious teeth and the permanent teeth. દાંતના બે પ્રકાર છે, ટેમ્પરરી teeth અને permanent teeth. At birth, teeth of both dentitions are present in the immature form in the mandible and maxilla. There are 20 temporary teeth, 10 in each jaw. They begin to erupt when the child is about 6 months old and should all be present after 24 months. મતલબ ટેમ્પરરી દાંત 20 છે, દરેક જડબામાં 10 છે. 6 મહિનાથીનો બાળક હોય ત્યાંથી આવવાની શરૂઆત થાય અને 24 મહિના એટલે કે 2 વર્ષનો થાય ત્યાં સુધીમાં આવી જાય. The permanent teeth begin to replace the delicate teeth in the 6th year of the age, and this dentition consists of 32 teeth is usually complete by 24 years. મતલબ પરમનન્ટ teeth 32 હોય છે અને જે ટેમ્પરરી teeth હતા એની જગ્યાએ રિપ્લેસ થઈ જઈને 6 વર્ષની ઉંમરથી અને 24 વર્ષ સુધીમાં આવી જાય છે. ફંક્શન્સ ઓફ ધ teeth, the incisor and canine teeth are the cutting teeth. કાપવાનું કામ ઇન્સિઝર ને કેનાઇન કરે છે. એન્ડ આર યુઝ ફોર ધ બાઇટિંગ ઓફ પીસ ઓફ ફૂડ, અને બટકું ભરવાનું કામ કરે છે ખોરાકના પીસને. વેરિયસ ધ પ્રીમોલર એન્ડ મોલાર teeth with broad flat surface are used for grinding or chewing food. Structures of food teeth. Although the shape of the different teeth vary, the structure is the same and consists of the crown, the part which protrudes from the gum, the root, the part embedded in the bone, the neck, the slightly narrowed region where the crown merges with the root. In the center of the tooth is the pulp cavity containing blood vessels, lymph vessels and nerves. And surrounding this is hard ivory-like substances called dentine. Outside the dentine of the crown, it is
thin layer of a very hard substance, the enamel. મતલબ દાંતમાં જે ક્રાઉન હોય, ક્રાઉનની ઉપર હાર્ડ સબસ્ટન્સ આવેલો છે, ઇનેમલ. The root of the tooth, on the other hand, is covered with a substance resembling bone called cement, which fixes the tooth in its socket. Blood vessels and nerve vessels pass to the tooth through a small foramen at the apex of each root. ડાયાગ્રામમાં ચાર પ્રકારના શેપ જે છે પરમેનન્ટ ટીથના, એમાં મોલાર એટલે દાંત, પ્રીમોલાર એટલે અગ્રદાંત, કેનાઇન અને ઇન્સેજર. અને જે મેઇન સ્ટ્રક્ચર છે ઇનેમલ, ક્રાઉનમાં ઉપર ઇનેમલ જે હાર્ડ સબસ્ટન્સ છે, ડેન્ટાઇન છે પલ્પ કેવિટી, નેક, ગમ, સિમેન્ટ, ડેન્ટાઇન. એમાં પલ્પ કેવિટીમાં નર્વ વેસલ્સ અને બ્લડ વેસલ્સ આવેલી હોય છે. થેન્ક યુ.